Bapak dan Ibu, identik inti daripada Isra Mi'raj adalah salat yang limo wakatu. Tetapi tidak saketek kini ko doh umat Islam di akhir zaman ko, inyo lai mengikuti Isra Mi'raj di satiap tahun taruih. Ya, tetapi salasai Isra Mi'raj ko, nyo dak barubah doh. Dak mau barubah doh, samo jo kaji kami di masajik tadi. Yo bauak bakaco. Kan ado bauak bakaco tu. Bauak bakaco, setelah nyo bakaco, lah jaleh nyo tu nampak nyo dak tutuik auratnyo doh. Gilo ilia jalan, mudiak jalan, nyo bawa dek urang tu, dek tuan dak. Caliak nyo ka kaco, nyo tahu se nyo talanjang. Tapi setelah nyo bakaco, dak panah nyo pai ka tukang jaik baju tu. Atau ka tukang jaik sarawa. Ha, kan, yo? Kan ado panah sobok dak awak dah. Di tukang jaik dah. Ha. Kok nan sancaknyo kan model tu. Tahu dek nyo se nyo talanjang sa katiko buah besoknyo. Pai nyo ka tukang jaik, nan tak sabuiknyo sarawa. Kan baitu? Ah, tapi ndak. Iko apo maknanyo dek awak? Itulah dek karano seekor hewan, walaupun nyo lah mancaliak kakurangan dirinyo, tatapi nyo dak mau barubah setelah tahu so kakurangan dirinyo. Jadi awak jan sampai lah model tu. Satiok tahun awak Isra Mi'raj, nan awak kaji solat, nan awak kaji keutamaan solat. Tetapi setelah itu tadi, ndak lo paduli jo solat ko tadi lai. Ha, gitu. Ndak lo lai paduli jo solat ko tadi. Nah, awak kaji solat satiok salasai Isra Mi'raj, kami patang tahun kini ado di pihak awak ko sakali di Masajik Lamo. Ha, tu kami patang tu mambaco Isra Mi'raj. Nah, ha, jadi mako salat nan kito baco pado hari kini, salat ko nan ka paliang pentiang bana, apolagi awak ka mamasuki bulan suci Ramadan. Kalau di bulan Ramadan, bisuak dak buliah salat ditinggalan lah. Mangko diadoanlah bulan Rajab ko sabalum Ramadan oleh Allah, supayo kito tahu dengan ibadah nan ka kito karajoan. Jan lupo jo, Pak, bulan Sa'ban ko nyo barado di antaro Rajab dengan Ramadan. Di banyak urang nan lalai di bulan Sa'ban ko. Banyak urang nan lalai di bulan Sa'ban ko. Ha, mangko, awak dek kono lai ado pakumpulan sarupo iko, mudah-mudahan awak ndak lalai doh. Ha, di solat, jan sampai kito tinggaan jo solat. Walaupun dari mulai kini sampai ka bulan Ramadan. Ha, setelah Ramadan bisuak baitu jo. Jan sampai bulan Ramadan sajo, setelah Ramadan lipek lo takuang liak ndak. Taruih manaruih. Ya, iko namonyo barubah. Samo jo bak kecek tadi, lah tahu so kasalahan awak salamo ko, katinggalan awak, jan namonyo awak lai katinggalan jo masalah sumbayang ko tadi. Bapak Ibu pada dini berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sabab solat ko sangaik penting sakali dalam kahidupan manusia. Sakayo apo pun iduik awak, samewah apo pun iduik awak, satinggi apo pun pangkek dan jabatan awak, kalau ndak sumbayang, indak ado haragonyo di hadapan Allah. Kan ado lagu tu. Lai apa dek ibu-ibu lagu tu? Sebatang pohon, daunnya rimbun, lebat buahnya serta berbunga. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang gunanya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Batang kamumu di tapi parit, jatuah malayang sularonyo. Walaupun pangkek satinggi langik, kalau tak sembahyang gunanya. Walaupun satinggi langik pangkek awak, ya, kalau dak sumbayang, dak ado guno. Nah. Ado lo ciek lai. Ambiaklah sawah kapalak lado, tanam ilalang satu jo duo. Walaupun hidup batimbun harato, kalau dak sumbayang badan cilako. Cilako badan, eh. Ya. Walaupun awak batimbun harato iduik, tapi kalau dak sumbayang lah, itu akan calako nanti. Berarti sumbayang ko lah yang paling utamo sakali. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab-hisablah dirimu, hitung-hitunglah dirimu sabalum Allah bisuak manghitung atau mahisab di hari kiamat. Sabab awwalu yuhasabu abdi, apo, abdi bi yaumil qiyamah, yang paling partamo sakali dihisab oleh Allah dari hambanyo adolah masalah sumbayang. Kalau sumbayangnyo baiak, alhamdulillah, mungkin saluruah amal ibadahnyo akan tarituang baiak oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kalau sumbayangnyo tarituang buruak, mako saluruah parbuatannyo akan tarituang buruak. Sadangkan sumbayang se buruak, buruak sagalo amal parbuatan awak, apolagi indak bakarajoan samo sakali. Nah, di nan solat, Bapak dan Ibu, sangaik baharago dalam diri awak, dalam tubuah awak. Kanapo ka dikecekan? Karano solat atau sumbayang talataknyo adolah di batang tubuah. Iyo lah, yakin awak? Iyo lah. Nan sumbayang limo wakatu tu lataknyo di batang tubuah awak. Ha. Nah, awak sabuik ciek se solat subuah. Solat subuah bara rakaat? Duo rakaat. Ha, kiro-kiro siapo nan mangarajoan partamo dulu? Solat subuah. Nyo kalau kaji Isra Mi'raj tu, nyo kalau kaji jo ceramah beda. Makonyo ambo Isra Mi'raj 8-9 baleh malam, dak ado nan ceramah doh, mangaji salamo wakatunyo 3,5 jam, bahkan sampai 4 jam. Di kaji jo ceramah babeda. Di kalau kaji Isra Mi'raj tu, nyo sampai ka situ sabananyo. Di salat subuah duo rakaat, ya. Ah, siapo kiro-kiro Nabi nan mangarajoan partamo dulu? Ha. Nabi Muhammad. Alun lai. Alun ado Nabi Muhammad nan salat subuah lah ado yo. Alun Isra Mi'raj salat subuah lah ado yo. Ha, Nabi Adam. Ha, ya. Nabi Adam nan mangarajoan salat subuah partamo sakali. Barapo rakaatnyo? Duo rakaat. Ha, di mano latak di batang tubuah awak? Tapalo. Di mano latak di batang tubuah awak? Kalau lah tantu dek awak latak di batang tubuah awak, ko yakin ambo dak kamu maningga salat subuah awak, dah picayolah. Di ati. Alun lai. Alun lai. Sabab iyo sangaik baharago. Sabab dalam Isra Mi'raj itu kan ada 17 pamandangan, duo yang rancak, 15 yang buruak. Ako tamasuknyo duo nan rancak ko. Barati salat subuah dari nan limo wakatu ko salat, dari nan 17 rakaat sahari samalam, adolah yang paliang utamo adolah salat subuah. Baharago bana nyo dalam batang tubuah awak. Indak ado nilainyo jo oto rancak, jo rumah rancak, indak ado. Indak ado doh. Lewat dak nyo? Ha? Ya. Ha, ya. Siapo nan lai amuah mancari YouTube ambo, pasti tahu nyo tu. Nah. Paket habis lah, ya. Nah. Jadi, nan sumbayang subuah ko adolah lataknyo di batang tubuah. Nyo salat nan limo wakatu ko di batang tubuah awak ado nyo kalimo-limo, eh. Nan subuah se awak bahas, apo subuahnyo? Talataknyo di batang tubuah adolah angok kalua masuak. Ah, angok ciek masuak, ciek kalua, barapo tu? Ciek tambah ciek barapo? Duo. Baharago dak angok tu dek awak? Mahal harago angok dak? Ah, lai amuah batuka angok tu jo oto Fortuner? Ah, dak amuah dah. Di urang yang barati salat subuah, lataknyo di batang tubuah kito adolah angok atau napas. Barati urang nan dak salat subuah, barati dak baangok. Kalau urang dak baangok, barati urang mati. Nah, nah, urang nan dak salat subuah, itu Allah manganggap mereka walaupun nyo lai bajalan nyo malangak-langak sapanjang ari ko, kato ko, tapi di pandangan Allah mereka tu pabilo nyo mati sampai subuah bisuak, itu kalau lah nyo karajo lo subuah bisuak. Kalau nyo tingga lo subuah bisuak, basambuang lo mati ciek lai, sampai lo subuah ciek lai. Walaupun nyo iduik, makan tigo tambua sakali makan, ampek kali sahari. Ya. Limo kali sahari, Pak. Limo kali kan sahari makan, eh. Tetapi Allah menganggap mereka itu adalah kenapa? Karena mereka tidak bernapas. Sabab subuah nyo tingga. Sudah tu nan kaduo, urang nan maningga salat subuah, lai ka namuah 20 juta gajinyo sahari tu, sahari tu, lah, itu ditarek kabarkahannyo dek Allah. Ndak ka barkah gai doh. Walaupun 20 juta gajinyo sahari tu, tapi nyo sangajo maningga salat subuah pagi tadi, ndak dibarkahi rasaki nan 20 juta tu. Walaupun 20 juta gajinyo sahari tu, tapi ndak diberkahi. Lai dinikmati dek nyo, tapi keberkahannyo ndak ado. Nan berkah ko apo? Nan berkah ko, kalau keberkahan tu nan awak raih, ati manjadi sanang. Ko ndak doh. Ati gelisah taruih, eh. Ha, cameh dek ko, cameh dek ko, cameh bininyo ambiak dek urang, cameh lakinyo ambiak dek urang. Cameh se nan ado dalam ati ko tadi, eh. Ha? Ndak dapek akal, ikhlaskanlah. Ya. Ya, ikhlaskanlah. Ya. Ya. Nah. Beda dak nyo ambiak juo, urang ibo ti lah. Ya. Ambiak kan nyo ambiak. Ya. Aman, Wak. Tapi lah awak baco jo. Katuju, ya, katuju dek awak. Ya, katuju dek awak, berarti syukur lo dek kawan. Berarti kan tando laku, mah. Ya, kan pas-pasan dek laku lo. Iyo kan model tu, nan manilai seseorang ko kan, yo kadang kala kan model tu doh. Kadang kala beko kalau dek lah acok basobok, dek lah acok bapandang, kan di situ lo jatuah cinta ko tadi tu kan. Walaupun beko manuruik awak, eh. Yo kalau pandangan awak dak mungkin, tentu cek awak pas-pasan pandangan ko, pandangan awak. Tapi dek pandangan urang saratuih cinta ko tadi dak ado pas-pasan dek, betul. Nah, di kalau memang lah nyo ambiak dek urang, ikhlas sajo lah. Insya Allah dapek pahalo dek awak mah. Bisa lah, bisa lah. Angko lah mau ikhlas, Bos, ah. Hah? Angko lah ikhlas, Bos, ah. Lah? Keren lah, lah. Ya. Tapi lain lundo, lain. Nah, kalau nan laki-laki, kalau nan padusi, jarang tarjadinyo padusi ko balaki dalam balaki, ndak ado. Buliah dikatokan ndak ado. Yang banyak laki-laki dalam babini mancari bini, itu yang banyak. Sabab itu sunnah Rasul, kan itu. Ndak lo bisa dilarang sabananyo lo. Ndak lo salahnyo, cuman bisa ndak nyo sasuai dengan sunnah Nabi, kan itu. Kalau salah, ndak ado nyo lah. Contoh, malam kini nyo nikah surang lai. Malam isuak nyo nikah lo surang lai. Malam ciek lai nyo nikah lo surang lai, contoh, eh. Indak ado larang di agamo, kan itu? Kok lai batanggung jawab. Kok lai tanggung jawab. Tapi kalau padusi, carai jo laki, eh, sabalun 3 bulan 10 ari, alun sah nyo nikah lai lah. Kalau nikahnyo sabalun 3 bulan 10 ari, haram hukumnyo nikah lah. Ha, ado idah kan kalau nikah. Ha. Tapi bak kecek tadi, kadang-kadang ko kami laki-laki ko ado nyo kapingin babini labiah pado satu tu karano napasu. Jadi kalau pabilo napasu, beko kadang nyo ndak mamikia lo parasaan nan lain, kan itu. Ha, tapi kalau zaman kini, ka bisa lo manuruik sunnah Rasul, keceknyo, ya, Allahu a'lam. Itu kan ambiak kaji itu dah, ya. Lain. Ndak dosa. Kau jan salah. Ndak dosa lah. Laki-laki yang paling baik, paling apa, paling baik pada keluarganya, dak? Iyo tu, betul. Khairukum khairukum li ahlihi. Menyakiti keluarga, berarti itu tidak baik jadi. Nah. Nah, nyo model tu, memang batua, kecek Nabi tu batua tu. Khairukum khairukum li ahlihi. Laki-laki yang terbaik itu adalah berbuat baiknyo kepada keluarga. Nah, nan dimukasuik berbuat baik ko tadi, dipenuhi sagalo kebutuhan lahir dan batin. Lah maksimalnyo mamenuhi ko tadi, berarti itu namonyo berbuat baik. Adopun contohnyo kapingin makan batambua ko tadi. Ko tu contohnyo lah. Alun lo tantu tu manyakiti keluarga lai tu, sapanjang lai bisa ikhlas, kan itu? Ya. Tapi kalau ndak ikhlas tu, ya ndak dapek akal, kan? Ya terpakso manangguang sorang. Ikhlas, ya, Pak. Ha. Tapi banyak yang ndak kawa ikhlas tu, ya. Ndak ado, kalau zaman kini lah, alam je. Model bersifat adil tadi, ya, Pak. Nak model situ surang, nak ka balimo, Pak. Ya. Lai bisa. Apa cara adil lah? Nah. Bisa. Pak, dia siko mati, kau mati. Itu tu mah baliak ka paham masing-masing. Iya. Dah deh. Iya. Kalau itu baliak ka paham masing-masing. Kalau, iya. Kalau tu dipapanjang, dak ka putuih ari kini. Nah, ambo tu makonyo sampai ari kini, dak amuah ambo manambah doh, uang ambo tu dak ado doh, eh. Dek takuik tu tadi jo, Bang Beta. Ndak ka bisa adil, sono sudah tu ciek lai. Kalau mamakai sunnah Rasul, ambo cok basampean di lua mah. Kalau iyo ka mamakai sunnah Rasul, iyo pakai bana sunnah Rasul. Mano pakai sunnah Rasul? Nabi tu babini banyak setelah mati Khadijah, betul. Iyo, setelah. Salagi iduik Khadijah, bini partamo ndak ado lo poligami doh. Monogami cuma ciek Khadijah se. Ha, tu. Kan acok mau nyampean di lua mah. Kok iyo batua-batua nak mangikuik sunnah Rasul, awak namonyo lah. Kalau masih ado je bini tuo tu, jan batambah lo bini lah. Tapi kok nak batambah je bini, ah, bunuah nan tuo tu lu. Tu baru sunnah Rasul. Ako yo sunnah Rasul, cek nyo nan tuo nyo pakai, tambah ampek lai kan, kan tu. Ha, awak adil ndak bisa doh. Nah, di urang nan, pi lah awak baco dulu. Urang nan bininyo balabiah pado surang, ndak bisa sifat adil, itu jalannyo bisuak bantuak siangkak. Nah, mairiang-iriang. Nyo madok ken, tapi jalan ken payah. Oh, tu lah. Tibo di macan tu lah ceramah tu nak buka lah, buka lah. Hah? Iyo, dak ado abang nyo tu, bapo lah, dak ado dibuka tu, tu dak ado nyo, apo abang tu. Kami tahu ni nama nongon tu, kecak urang kalaki tu nama nongon. Iyo. Tu memang sabuik tadi, kini lah baru nan hadir batigo laki-laki nyo dah awak dulu, nak tu lah. Tuan rumah dak ado hadirnyo kan, tu tuan rumah dak hadir lah. Bapo awak ka baiyo. Bapo awak ka baiyo kan? Tantu iyo ibu-ibu tari nan litak dari salamah. Nah, jadi banyak urang mangecek salah nan batino, urang dia baik kok ni ya. Kok anak jantan antaro anak tino. Oh. Sono tumbuah ceramah, dak ado jantan lah, tumbuah ceramah ya. Oh, ya. Nan salah batino yo, Pak, ya. Padahal majelis taklim induak jo. Ya. Salah mah. Sudah tu wirid Yasin induak jo dah. Ya tu. Ah, ya. Induak ni tino salah. Batua ko sampai masajik tadi, Pak, kan? Kayo dah. Pamahaman di kampuang awak ko keceknyo majelis taklim tu kan untuak di induak ceknyo, ya tu. Padahal ndak, untuak laki-laki, betul. Nah, jadi itu solat, berarti di mano latak solat subuah tadi? Angok. Baharago dak? Lai bisa awak tuka lah jo kekayaan, contoh kini awak punyo kekayaan 7 miliar di deposito, di bank contoh eh. Lai awak manuka angok awak jo nan 7 miliar tu, so eh? Dak ya? Berarti kalau kito ukur, apo pun yang kito miliki di ateh dunia kini ko, ha, indak ado nilainyo dibandiang solat. Nah, atau awak tinggaan taruih ni, contohnyo subuah tinggaan taruih, subuah tinggaan taruih. Ah, barapo kemiskinan kito? Sadangkan duo rakaat sabalun subuah sajo labiah baharago daripado dunia dan seisinyo. Rakaatal fajri, ya, khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sabalun subuh itu labiah baharago daripado dunia dan seisinyo. Atau solat sunat baru nyo tu sabalun subuh. Dak solat subuhnyo tu, sunat sabalun subuh sajo. Labiah banilai, labiah baharago daripado dunia dan seisinyo. Subuh cok jam 5.30. Oh, kan tu udah kanai ya. Yo, 5.30 kalau lai memang pas itu jagonyo, karajoan lah. Contoh nak kan jago jam 5.30. Memang lai jago, memang batua jagonyo 5.30. Jan langsuang salat subuh, karajoan salat sunat duo rakaat lo. Qobliyah subuh namonyo. Ah, tu taruih. Jan awak tinggaan tu lah, kamu jam 7 tajago, tapi dak lalok baulang lah. Beko lah tarang urang azan, baelo lo salimuik kateh, cilai talalok, cilai tu dak buah lah. Nah, tu basangajo namo kan. Nah, apolagi mulai dari kini, awak, bulan kini adolah bulan Sa'ban. Bulan Sa'ban ko gerbang untuk manuju Sa'ban ko hurufnyo ampek. Partamo sum, nan kaduo, apo hurufnyo? Ain. Nan katigo, ba. Nan kaampek, nun. Di Sa'ban hurufnyo ampek. Partamo sum, syafaat. Mudah-mudahan awak di bulan kini ko dilimpahkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan kaduo, apo tadi huruf eh? Ain ya? Ain ko ilmu. Awak cari ilmunyo kini. Sabalun Ramadan. Jan baramal tanpa, ado urang ko baramal tanpa ilmu sajo nyo. Ado tu. Ado carito seorang urang sudah baru-baruan, baru manikah. Baru manikah saumah jo mintuo. Ah, malam partamo tu saumah nyo samo tingga jo mintuo eh. Di malam partamo tu, nan kecek minantu, mintuonyo ahli ibadah. Nan kecek mintuo, minantu ahli ibadah. Tarnyato dek karano sangko model tu, dek minantu ko tadi tangah manyalang lalok malam tu lah balajar. Nyo buka nyo tuntunan solat. Nampak di situ tuntunan azan. Kan ado di situ tu. Allahu Akbar duo kali, sudah tu ado duo kali di ujuang tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ado tu ado angko duo, dak ado kali kan itu. Tarnyato jago jam 4.30 tu minantu tadi. Oh. Azan minantu tadi. Dangan dek mintu, eh. Asa minantu tadi, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Duo kali, kecek minantu tadi. Basabuik lo duo kali tu, dek karano itu nampak di sana. Duo kali. Dia apo cek mintu, eh, iyo santiang minantu den, eh. Lai duo kali. Iyo santiang minantu den, eh, ceknyo, iyo. Ah. Ih, kan ado tando duo kali tu. Nyo sabuik lo deh, eh. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Duo kali, ceknyo. Di lah sudah azan, lah ka sumbayang, ditapiaklah bahu minantu tadi dek mintuo jak lakang. Kode untuak solat barjamaah. Oh, dek minantu so tantu mintuo tagak di balakang. Masya Allah, dek saketek bakulit-kulit, eh, suaro lah. Mambaco Fatihah tadi. Dek lamak-lamak malagu baco Fatihah tadi, laju solat subuah tigo rakaat. Sudah sumbayang, tanyo dek mintuo tadi, "Eh, apo kok tigo rakaat sumbayang subuah tadi?" Ditanyo dek minantu, eh, "Ah, barapo pasaran subuah siko tu?" Subuah duo rakaat nyo, kecek mintuo, eh. "Ah, murah nyo dek, Pak, bisuak abak tambah ciek lai," cek. Ah, berarti tu namonyo dak punyo ilmu. Jadi paralu ilmu tadi. Samo jo namo sampean tadi di masajik. Kok ado ibu-ibu nan kini ko, kok ado bulan puaso bisuak, ado laki wak mintak satanaan, jan. Ha, jan ditanaan di bulan Ramadan tu. Jan ditanaan. Lai ndak badoso kami, Ustaz? Ndak. Tapi lah mambaco dalil lah. La ta'ata bi ma'siyatil khaliq. Tidak ado taat kapado urang bermaksiat kapado Allah. Laki awak sakiknyo ndak, sakik garaman ndak, sakik kapalo ndak, ndak ado nan sakik cek alah nyo doh. Dek pamaleh sajo nyo ndak puaso nyo doh. Jan sabaleknyo asa buah untuak tanak dah. Ndak makan nyo suruah nyo tanak surang. Jan gilo dek masaannyo. Ha. Badoso deh. Kenapa? Karano laki bermaksiat kapado Allah. Sebab tuntunan puaso tu bukan dari ulama, tapi dari, kan Allah mangecek dalam Quran tu. Wajib hukumnya. Ha. Ulama nyampean je lah. Ya. Ha, jadi, kalau ado tu paralu je ilmu, ah. Beko antah iyo antah indak, beko sakik kapalo buek-buek ke laki kan banyak pangandau, ya. Eh, jam 9 lo palo lah sakik, ya suah nak manipel lah. Padahal tu, ah, kaakalan je sajo tu. Ha, tu paralu ilmu, eh. Tu namonyo ilmu. Dia N ko tu adalah ilmu. Ba hurufnyo dari Sa'ban dia adalah barakah. Dia mudah-mudahan kito mandapek keberkahan di bulan Sa'ban kini, dan mandapek keberkahan tu kito sampai bulan Ramadan, ndaknyo bisuak. Sababnyo kini gerbangnyo baru, kini gerbangnyo. Kalau kito lai barasiah kini ko, bisa mambarasiahkan diri lahir dan batin, luar dan dalam di bulan Sa'ban kini, insya Allah, apo pun yang kito karajokan ibadah dalam bulan Ramadan bisuak, itu akan manjadi amal soleh di awak. Tapi kalau ado iyo masih tingga, sumbayang tingga, sudah tu yang seperti awak sabuik di masajik tadi, ah, dak do doh maminta maaf kapado kawan yang bamusuhan salamo ko, bamusuhan jo tetangga, bamusuhan jo keluarga, kadang anak jo manantu ado basalisiah paham, anak jo urang tuo ado jo. Lah, sudah tu ko batetangga, ado lo nan ndak baelokan salamo ko. Kalau nyo ndak maminta maaf doh, ndak maminta ridho doh dalam bulan Sa'ban kini, sampai titik tarakhir bisuak 30 Sa'ban, mamasuki malam partamo Ramadan, mako amal Ramadan yang nyo karajokan, yek puaso apo pun bantuaknyo, itu dak akan diterimo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi paralu dak awak tu? Paralu sakali. Jan pakai sifat dendam, iri ati, hasut je lai. Mako dalam kaji Isra Mi'raj, Bapak dan Ibu, cubo awak ulang ka balakang saketek, awak baco kaji saketek. Barapo kali dado Nabi dibalah? Tigo kali. Hah? Tigo kali. Tigo kali. Cek ibu-ibu? Tentu lah. Oh, nampang lah situ. Limo. Ah, nyo siapo nan lai lamo manonton YouTube ambo pasti nampak tu nyo. Tapi kalau dak tu, ya dak. Lah. Sapintai lalu nyo, ya. Di nan dado Nabi kito ko dibadah limo kali. Apo tamsilnyo Isra Mi'raj ko dari awal sampai akhir, Bapak dan Ibu, punyo tamsil untuk kehidupan manusia di ateh dunia ko. Dari iduik sampai tu pakai tamsil untuknyo sado. Dibadah dado Nabi kito sampai limo kali. Apo nyo tu tamsilnyo? Lah, partamo solat limo rakaat. Nan kaduo rukun Islam limo. Oke, limo rukun Islam lah. Sudah tu, bedahlah dadamu lima kali dalam sahari samalam, kato Nabi. Awak kini ko, jo apo bedahnyo? Pakai aia Uduak apo tujuannyo? Nabi dibedah dadonyo, dibuang satu tampek nan paliang kotor di siko, paliang jahek. Setan, iblis masuak ka dalam batang tubuah manusia, di situ tampeknyo. Namonyo alaqatus sauda, itu kamar ketek tampek iblis. Ah, tu dicampakan dek Nabi awak itu. Diganti anam oleh malaikat, dimasuakan anam, dicampakan satu, dimasuakan anam. Tapi nan awak itu dak tangkek doh. Dak tangkek nan itu, awak tetap ado. Cuman kito diparintahan untuak malawannyo. Nah, dibedahlah dado awak limo kali sahari samalam. Jo apo? Pakai aia uduak kan mungko dibasuah tu, iyo batua mungko. Sacaro syariat adolah mungko, tatapi sacaro makrifat adolah Barang siapo yang sungguah-sungguah istiqomahnyo mambasuah hatinyo limo kali sahari samalam, sifat iri tacampak, sifat dengki tacampak, sifat dendam tacampak, sifat khianat tacampak, sifat udu tacampak. Sabab itu di situ sado. Situ sumber sado. Ati tu sumber sentral kan ati tu sado. Dak buliah balabiah urang, sumber dari siko jo. Namun jauah mato mancaliak asa balabiah urang mah. Ha, tu sumber siko jo. Kan ado sabuah carito, carito dulu dak tu, dek itu tu jo mah. Baliak dari kondangan, dari tampek baralek, tarnyato bini tibo rumah sakik. Langsuang balarian ka rumah sakik. Lah ciek-ciek sia ko kato kawan tu. Nan bini tadi sakik, pingsan. Setelah nyo sadar, ditanyo. Tarnyato panyababnyo di suatu di kondang tadi, nampak barang mewah gadang-gadang. Ha. Ha. Atau kan panyababnyo adolah, ha? Dak ikhlasnyo urang makai barang banyak tu doh, atinyo sajo nan sakik surang. Padahal nan mambali pitih urang tu, nan mamakai inyo, tapi atinyo sajo nan sakik surang. Nah, sahinggonyo barawat di rumah sakik deh. Urang mamakai barang, awak barawat di rumah sakik. Ah, tu kuncinyo ati ko tadi. Ah, mangko bedahlah dadamu lima kali sahari samalam, pakai apo? Pakai aia uduk. Kalau uduk kito lai samparono, sasuai dengan taharonyo, sasuai dengan caro uduknyo, uduk ko lah nan untuak mambasuah hati kito tadi. Saberang-berang awak, cubolah dek bapak dan ibu. Sadang marah-marah tu ka, apolah ka sumua ambiak uduk. Pasti tanang. Pasti tanang awak. Nah, jadi Bapak Ibu hadirin yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, solat subuh sangaik baharago bana di awak. Jan sampai awak tinggaan. Sudah tu, jan sampai kito adoh bamusuah-musuahan jo urang manyalang masuak Ramadan. Ko abian sado tu. Abian sado tu, jan punyo musuah, biapun jo siapo pun. Kalau kito masih ado jo musuah, sakik ati, punyo dendam pado seseorang, percuma awak puaso di bulan Roma-, awak lah payah jo manahan lapa, paruik lah bakampiak jak pagi sampai sanjo tiok ari model tu tu. Ha, dek litak. Ah, tapi hasilnyo bisuak, jampang awak maningga sabalun awak tobat ko tadi. Ha, tahu-tahu nan kacik awak, nan hasil puaso awak lah banyak, tahu-tahu bisuak dak ado nan tarimo ciek lai. Nah, ko nan awak takuikan. Ha, nyo kadang kala bak kacik tadi, dek masalah sepele, awak ado juo bamusuahan. Masalah sapadan palak, baitu juo. Masalah sapadan ladang, model tu juo. Tarjadilah beko selisih paham dek masalah sepele tadi. Jadi, awak abian manjalang Ramadan ko, ado wakatu lai labiah kurang 15 ari lai. Ha, 15 ari lai, lai abian. Kalau dak ka bisa kito mambarasihan diri doh, bararti kalau masih ado juo hadas di dalam, bararti namonyo alun suci luar alun suci tu lah dah. Sabab yang disabuik nan ka datang tu adolah bulan suci ko dak munyo bagaul dengan urang yang kotor. Kalau hati masih kotor juo, dak namuah. Mako kuncinyo hati ko tadi. Nah, Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab di bulan kini, bulan Sa'ban kini, kalau kito mampu memaafkan kesalahan urang di bulan kini, iko pahalonyo balipek gando daripado bulan-bulan biaso. Sadangkan Yasin yang kito baco di bulan kini ko hari tadi, itu babeda pahalonyo daripado bulan-bulan yang biaso. Nah, sabab Nabi pernah batanyo kapado Aisyah, apo kato Nabi, "Atadruna lima summiya Sa'ban?" Tahu dak engkau yang terjadi pada bulan Sa'ban atau malam nisfu Sa'ban? Dijawab oleh si Aisyah katiko itu, qala, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasul-Nyo labiah tahu, ya Rasul, ambo dak tahu. Kato Nabi, "Li'annahu yatasa'abu khairun katsirun." Apo pun kabaikan yang dilakukan di bulan Sa'ban kini ko, pahalonyo bacabang manjadi banyak. Banyak cabang, eh. Di contohnyo, awak maco Yasin tadi dibandiang daripado bulan lain, contohnyo dapek cabang beko agak tujuah. Kalau di bulan kini, labiah banyak daripado itu kabaikannyo. Di bercabang, apo pun yang kito lakukan di bulan kini, kato Nabi, bercabang menjadi banyak amal ibadah nan awak karajoan di bulan kini. Nah, Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nan kaanam namonyo, nan kaampek huruf Sa'ban ko ni nun. Nun ko adolah nikmat. Nah, kito pagunoan nikmat untuk mandakek diri kapado Allah. Kalau lai sampai umua awak kapado bulan Ramadan, kito pakai nikmat Allah ko untuk mamparbanyak sadakah kapado, banyak sadakah untuk mancari ridho Allah. Mulai dari bulan kini, kito parbanyak sadakah. Jadi, itu huruf Sa'ban ko ado ampek. Jadi, sasuai dengan tema awak tadi, bulan Sa'ban adolah bulan gerbang untuk manuju Ramadan. Yang partamo sakali, jan sampai kito malalaikan solat yang limo wakatu. Jan. Sabab itulah kuncinyo tadi. Ado kawajiban solat ko ado anam. Ado anam urang. Kalau dapek dek anam macam ko, iko ndak bisa ditunda-tunda. Yang partamo, kawajiban solat adolah Islam. Ah, kini ko kan rato-rato dicaliak KTP awak kan Islam sado tu. Ndak ado yang ndak Islam lah kan, caliak KTP Islam, caliak KTP Islam, Islam sado. Jadi yang partamo Islam. Yang kaduo, baligh. Baligh. Baligh ko adolah lah umua 8 tahun ka ateh, berarti lah baligh. Itulah dapek kawajiban solat. Nan katigo adolah barakal. Dak gilo nyo doh. Dak gilo, tapi kalau manyandang asoi sajo kato ka wawu karajonyo, ah, tu yo ndak sumbayang nyo, ndak badoso tu. Kalau ndak badoso, awak jinjiang lo asoi kato ka wawu lah. Lungguan asoi, lungguan dah. Umpamo kotak-kotak aqua kosong, ah, jinjiang asoi ciek kato ka wawu. Nah? Ha. Nan katigo, suci dari haid dan nifas. Ha, ko tu ibu-ibu tu. Suci dari haid dan nifas, dari apa? Haid dan nifas, iko wajib, itu kewajiban solat untuk mereka. Nah, sataruihnyo punyo pandangaran, sami'an, punyo pandangaran. Dak pakak nyo doh. Punyo pandangaran, tadanga urang mangecek dek nyo. Nah, tu. Nan salanjuiknyo, basiran, punyo pamandangan. Tapi manampaknyo indak, mandanganyo indak, ah, ko ndak bagai inyo ndak sumbayang doh. Barati ndak dapek kawajiban solat inyo doh. Kanapo? Balajar pakai talingo ndak mandanga. Balajar mancaliak pakai mato ndak doh. Tapi pakai pandangarannyo lai. Matonyo lai, angko pitih nampak dek, apolai nan satu ido ijau mato caliak. Nah, anyo dak sumbayang doh. Ah, barati ko mereka ko lah bertentangan dengan iko tadi, anam kriteria urang yang diwajibkan, yang dapek kawajiban solat ko tadi. Itu, yaitu adalah yang punyo pandangaran dan punyo panglihatan. Sudah tu yang tarakhir, dari nan anam ko tadi, sampai dakwah Islam ka nyo. Sampai dakwah Islam ka nyo, terkecuali ko ndak sampai. Tingga di tangah imbo sorang-sorang. Ndak ado radio, ndak ado TV, ndak ado ciek lah yo, ndak ado punyo HP. Indak tantu dek nyo solat ko wajib doh. Badannyo babulu sado, tangan babulu, kaki babulu. Nah, ah, bagayuik-gayuik di atang kayu tu nah. Ah, tu yo dak tu. Ah, tu dak bagai nyo dak sumbayang doh. Ndak badoso doh. Ya, tapi kalau sampai dakwah Islam ka nyo, dicaliak di TV, nampak juo urang mangecek solat wajib. Dicaliak di handphone, model tu juo dak. Ah, beko pai ka masajik, disampean juo dek guru awak, solat ko wajib. Ha, mangko nan anam ko lah urang nan mandapek kawajiban solat, dak bisa ditunda-tunda. Pabilo nyo tinggaan, pabilo nyo tunda atau nyo tinggaan, mangko doso gadang lah nan dapek dek urang ko. Nah, Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu, diulang liak solat subuh tadi di mano? Angok, ya. Ha. Diingek bana. Asa lah jam 5 pagi, tajago ingek. Pabilo dak dikarajoan solat subuh, barati mati. Mati di, apo? Di hadapan Allah mati mereka. Di nan salat limo wakatu tu di tubuah awak nyo, Pak, di tubuah awak. Di pabilo dak kito karajoan salat limo wakatu ko, kato Nabi, samo jo bangkai bajalannyo di ateh bumi ko. Hanyo lah bajalannyo, tapi samo jo bangkai. Kanapo? Karano salat ko barado di batang tu. Panjang kajinyo lai, apo nan kito tarimo di alam kubur bisuak, subuah apo, suhur apo, asar apo, magrib apo, isya apo. Inyo ado sagalo kito tarimo di alam kubur, nan salat limo wakatu ko tadi. Jadi sangaik penting sakali. Mudah-mudahan awak di bulan kini bisa mambarasiahan hati, suci lahir dan batin. Dengan siapo sajo, jan sampai ado kito barhadas dengan siapo sajo untuk manyongsong bulan Ramadan ko tadi. Jo siapo pun lah, istri jo laki, lah awak baco jo, ndak buliah. Samasuaknyo Ramadan, itu harus badamai. Walaupun bamusuhan 2 bulan laki jo bini ko batang, eh. Setelah masuak Ramadan, tu harus badamai. Ya. Kan ado lah sampai 2 bulan ndak buni-buni tu laki jo bini. Sampai 2 bulan ndak bini. Selagi awak ndak basobok jo urang, apo caro, Pak? Kalau ndak basobok tu ndak pek kan berjauhan namo mana. Berarti lah ndak pek kan. Ya, kan ndak basobok, ndak dapek basobok tu kan. Nah, selain ndak basobok lah. Ya. Hah? Ya, ado tu. Ado kaluan tu jamaah kambo tu, Ustaz. Ha, kami dalam rumah tanggo, kadang istilahnyo kan tu sabana kan haidnyo sabana tu. Cuman nyo ka pingin tahu lo lah 2 bulan lah kami dak ado tegur sapo doh laki bini. Eh, gawat 2 bulan dak buni-buni nyo lah. Nyo lai sumah. Inyo lai sumah, tapi inyo dak buni-buni doh. Iyo tu model laki, jan aja bini di piti balanjo tu minta nyo lai. Iyo tu yo. Hah? Kopi lah babuek jo piti nyo, dia dak laki ya. Manyo dak buni-buni doh, bantuak awak pauang padang sajo beta. Apo lo dak ka rugi tu dah. Ya, piti bagi. Dah kurang ti ajo deh, Pak. Kurang kata sekian, kalau kurang sekian. Tu tak sama bunyi. Jadi, jan sampai ado. Pikia-pikian bana nyo manjalang abih bulan Sa'ban ko, ah. Jalang abih bulan Sa'ban ko, ado ndak pernah kito bamusuhan jo urang lain? Nah, asa ado, ingek-ingek. Kalau lai bisa, manusia yang terbaik, kato Allah, adalah mereka yang memaafkan kesalahan urang. Kan tu manusia yang terbaik tu. Ndak urang kayo doh, tapi inyo bisa memaafkan. Pemaaf dan memaafkan. Nah, ko urangnyo nan terbaik di hadapan Allah. Nah, tapi kalau kito baco nan iko ko, kan alasan awak kan banyak nyo tu. Banyak mah, apolagi induak-induak. Banyak. Yo, dak bisa doh. Dak bisa doh. Ya. Nah, tapi ka dibaco jo lai dak. Kadang lah talanjur beta. Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mudah-mudahan di bulan Sa'ban kini awak bisa. Oh, sudah tu, ciek lai, ambo ingin liek yang ambo sampaian di masajik tadi. Siapo nan amuah puaso bisuak pagi, Senin, Salasa, Rabu, 3 ari. Itu namonyo puaso manuju nisfu Sa'ban. Bisuak pagi, Senin, Salasa, Rabu. Hah? Ah, niatnyo, berarti bisuak pagi tu sakali mangko dayuang duo tigo pulau talampau tu. Awak puaso Senin tapi dapek pahalo puaso Sa'ban. Kan duo tu. Nah, niatnyo samo jo tu, kan lah baco tadi masajik tadi, kami tadi kan. Nah. Ah, lo tahu lah dah. Nawaitu sauma ghadin. Hah? Ya, taruhlah baso awak kan. Nawaitu sauma ghadin. Nisfu Sa'ban, kalau untuk nisfu Sa'ban. Kalau dak untuk nisfu Sa'ban, tujuan nak kalau puaso bisuak, itu adalah nawaitu sauma ghadin, ya, syahri Sya'ban sunatan lillahi ta'ala. Berarti tujuan kito adalah puaso di bulan Sa'ban. Tapi dapek duo bisuak, Senin ciek. Ah, mulai dari bisuak. Ah, bisuak patang Rabu tu, kalau kito lai sanggup, walaupun di rumah, lakukan solat duo rakaat. Solat nisfu Sa'ban namonyo, patang Rabu bisuak. Ya, sudah magrib manjalang wakatu Isya, duo rakaat. Usalli sunatan Nisfu Sa'ban, raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Rakaat partamo Al-Kafirun, rakaat kaduo Al-Ikhlas. Itu ayatnyo, sudah Fatihah, rakaat partamo Al-Kafirun, Qul ya al-kafirun, rakaat nan kaduo Al-Ikhlas sudah Fatihah. Bukan harus sabananyo doh. Kalau memang ndak dapek nan itu doh, buliah pakai nan lain. Ha? Kultri tu kan, ya? Oh. Oh, ilah ado panjang-panjang dapek kan, ya, mah? Ya, wal asri, inna a'thaina kan panjang-panjang. Tu nan terpanjang surat dalam Al-Quran tu, mah. Yo, mano nan dapek dek awak? Ha, tu daripada dak samo sakali. Ha, daripada dak, dak ado masalah lah. Cuman manuruik tuntunannyo Al-Kafirun. Kalau memang alun dapek doh Al-Kafirun tu, mano nan dapek dek awak? Nah, sambayang duha, mangko. Bebek baco tulisan bahasa Indonesia, mangko bisa caliak ke kau. Tu nyontek. Tu nyontek dalam sumbayang ko dah. Ko lah kikil lah khusyuk lah kan. Dak takana Tuhan, dah lagi urang caliak tulisan tu lah. Yang penting niat, Wak. Niat. Kalau lun dapek ayat wadduha doh, awak salat duha, mano nan dapek tu pakai lo. Tapi dalam tu jan bosan untuk belajar, dak dapek sabulan, 2 bulan lah ayat wadduha tadi usaha. Lah payah, ya. Panjang, banyak yang lain. Ya, caronyo waktu tu kana diambiak aplikasi ayat pendek tu, sudah tu manyalang ka lalok diputa taruih. Di sambia awak mandanga manyalang lalok tu, inyo akan terekam. Banyak nan lain yang jadi. Banyak lain tak tahu, ya. Ah, jadi tu bagi nan namuah puaso 3 hari ko adolah namonyo puaso. Kalau nan puaso nisfu Sa'ban itu makan subuah, suhur Rabu. Ah, tu yo tu. Nawaitu Apo tu? Nawaitu sauma ghadin nisfi Sa'ban. Ah, berarti wak untuk hari Minggu, hari Rabu tu kan, puaso nisfu Sa'ban tu. Ah, sebab malamnyo nisfu Sa'ban. Ah, nisfi Sa'ban. Sunatan lillahi ta'ala. Ah, iko dak sangaik gadang di masajik ambo sampean tadi, ambo ulang liak salayang. Apo nan kiro kito dapekan kalau awak puaso nan 3 hari tu? Atau minimal pas hari nisfu Sa'ban sajo. Dak talok 13, 14 doh, ah, cukuik 15 tu sajo ciek kalau nak talok ko doh. Sabab di situ, yang partamo sakali, kato Nabi, "Fiha an yaghtaba kullu bani Adam min hazihi sanati." Pado malam nisfu Sa'ban tu, lah ditulis oleh Allah manusia nan ka lahir untuk satahun ka muko. Nah, untuk satahun nan ka muko lah dicatat pado malam nisfu Sa'ban tu. Contoh, ka lahia manusia ko, saluruah dunia ko, ka lahia contohnyo 10.000 dalam satahun tu, lah dicatat pado malam nisfu Sa'ban. Ndak bisa ditambah-tambah lai doh. Nak malahia lah awak duo kali satahun tu ndak bisa lai. Sabab lah sudah target, lah diatur nan ka lahia satahun tu. Sudah tu, "Wa fiha an yaghtaba kulli halikin min bani Adam hazihi sanata." Nan ka mati satahun bisuak tu, satahun nan panuah tu, lah dicatat iyo pado malam nisfu Sa'ban tu. Sakian urang nan ka mati, lah dicatat. Mudah-mudahan kito nan hadir kini ndak ado tacatat ndak. Lain udah catat. Mudah-mudahan mah, itu jan tacatat ndak. Tapi kok iyo tacatat ndak, iyo dapek aka awak tu ndak. Jadi kalau ndak lah tacatatnyo untuk maningga tahun ka depan tu, ndak bisa lai ka mano ka lari, pasti. Nan katigo, "Wa fiha tarfa'u a'maluhum." Di malam nisfu Sa'ban tu diangkek saluruah amal ibadah awak ka ateh. Dalam satahun panuah namonyo, apo namo tu kalau di kantua tu? Ah, tutuik buku. Ha. Pambarasian pecah. Ya, pambarasian buku mana? Ha, laporan akhir tahun tu. Di malam nisfu Sa'ban tu, saluruah amal awak dilaporkan dalam 1 tahun ka balakang tang. Nan kaampek, "Wa fiha tanazzalu razaquhum." Rasaki untuak satahun ka muko tu lah dicatat pado malam nisfu, jadi ndak bisa doh, kuek bana tulang awak, rajin bana awak tu. Yo, nak manambah, ndak bisa. Sabab lah sudah dicatat pado malam nisfu Sa'ban, contoh. Ndak lamo nyo mancari, Pak. Hah? Ndak lamo mancari, mancari. Nah, rasaki ko ditantuan, tapi kan ndak tantu dek awak antah di mano jatuah, yo. Mako ikhtiar ko penting, kan batua? Cuman sakuek apo pun ikhtiar awak, kalau nan rasaki ko lah turunnyo sakian tu. Ndak lamo barusaho, Lai. Rasaki awak lah ado, mangapo barusaho lai, yo kan? Ah, mukasuiknyo rasaki nan lah dicatat ko nan ka kito tarimo satahun tu. Tapi memang harus usaho juo, badapek, batua. Ndak mau nganggo di rumah dah. Ya, harus bausaho. Ya, harus bausaho juo. Nah, jadi itu mudah-mudahan awak bisa puaso di satidak-tidak di malam atau siang nisfu Sa'ban ko tadi. Ha, itu kebaikan untuk awak. Ya, mudah-mudahan hendaknyo malam tu dilaporkan amal awak kepada Allah, pas awak siang tu lah salasai mangarajokan puaso hendaknyo. Nah, jadi mungkin ndak bisa panjang lebar bana nan kito bahas pado sore hari kini, dek karano wakatu nan maukun awak. Wakatu lah sangaik mepet sakali. Sabalun awak tutuik, ado ndak ibu nan ka batanyo? Ado nan ka batanyo ndak? Agak ciek. Lah ngarati adonyo. Nyo yo rancak pado itu tu. Nyo yo rancak nan paham tu mah.